Ulembathi. Yebo wena. Kunjani? Aphila kunjani kuwe mbathi? Akuhle manje. Mphakathi ndihambile ke. La yokhangela ubhodla inyama malungana nela doctor ethi lobiza ngalo. Nawo ubhodla inyama. Ya, bafek. Mfethu, asikazi man. Jangan buka nguskafu nguskafu. Because message in around. Apa bafet? Jonga. Alibazi nami mfethu yabo. Bona kambe kubona ngelala nje bendikrweca ba. Hey man, ithini into ngoku? Ya, ngibame ngenzanga nix ngofakule. Escapeile fakumi. He. Ngibekwa ijob ezininzi pha. No. Ulithi uvasa izitya hayi nokuvasa izitya fundini uvasa izitya pha kumuthi songibona nje umntana waphandle uqiniswa ngizitya ngoku lichokololo kodwa uyathinda pha kukwini ndenqa izandla zakho zithambile nje izandla zendoda ezi ba i-sunlight lenza le nto lasele makwarakwara eat run le sunlight ndiyakubona banowundiqinile apha kum hayi qinile kodwa kapha kum man khayeke loo nto fundini ithini into yakho nale ntwana intsha mala ntwana xa ndithi nyani ndandifunela ixeshana laa ntwana ndandifuna nje laa machine kastrike simure ustrike then emva koko andifuni navera laa mjika ndandifuna nje alaa xeshana qha laa ntwana leya fike yenza adale umnyulayi nawo yabo otherwise ondilawile lawo ndimoshelanga ndibona yenze laa nto yahamba man jonga enokho uzethu ngoku ndikhatyelwe into yespika seneziweweyi ngoku ndiqikuni ndikhatyelwe into yespika uzethu ngespika embona mshithi fondini ndijonge uzethu ngo fondini jonga fondini hola lo mntu lapho man fondini kayeke eziweyi uzethu ngokwespika ifundini usanixelela into yespika ndakuxelela ba andiyazi into yespika wabethwa apha abangathi uqhwatywe ngehamira apha ebusweni hayi ngokubuza into yespika wabethwa ispika yekana into yespika yeke le nto angikwazi ndiqhakazole into yaspika umphini ubethwa ongayaziyo umphini ubethwa amatyhotyhoka makemagezo soziphinde exoko ufika ndiriti because mageba amatyhokotyhoko ufana nibani nani qha amanzi yabo ndayifaka but ndifunela la machine qha nalini baby face andibani ke ndiyayibawu ndike ndiyibamba bambi la toll gate ndiyafuna ndiyibamba bambi laa ntwana ndiya leya ngayibamba kwam ndenzakalisa because ingathi mkhulu apha mkhulu apha ebonakala ba ukhuliswe ngumama ukugcwala umama kulaa ntwana leya ukhuliswe ngumakhulu qhanisa iziqinisa makhulu shiqinisi shimqala masemantwana angayibona nokho idalulayo laa ntwana apha erini ndiyatheyana stress mfiti into lifight yile nto ndibuza ke i-2 members benokuxhasa fondini andikuthembi wena ungayokhatywa phaa wena awuthini ba ndiyakubona ngokuziqinisa pha kum ndiyazi uyakuthena ufeza ntwana phaa so wena olu xesha undithalala uba ndisisifanga ingakhatywa umageba apha umageba kanti uyashika phaa ndizilungiselele mna ndizawuba fithi ndizawugijimela ntwana ndiyikhabe inye nantwana cinga uzawusebenzisa amandla akho phaa yaba fasti lawo umageba akeze uve bene-blue eye njengam bengathi urhuqwe apha kule ndlela warhuqwa zandirhuqwa yabona ke masitshiphi yapho zandirhuqwa ndabethwa ngenqindi wakubethwa kuzama ugeba jonga mfethu wakuzama ugeba mfethu kulethi man lethi nokwam ndibalekile phaa kumindini kulethi ndimfasa izityoko ndiniwe loo ndabaleka lapho ndingakafiki phaa lapho yandikhaba lapho ndazike phaa man maske ndikubambe leyithi basidibeni masiye ngoku nalapho uba andababhizi yabo ubuyile futhi Yonke sikhayembuyile kakhona man. hayi ngomntana ukhuluma ndiyanceda ntoni kule veki Kufunda umfana mama Sabelo Jobo. amazi urhwada mani la mntana simuwema so balele ma angandibizele mnasi
Yeah, sekarang. Hey baba. Ya, Man, sofa funding. Zikhona iipasile zakho zonke ndishiye phaa efront. Yabo. ngokufuna thini Hatshi. amaxhoba. Andisho kaloku. Uyayazi usibali idini lakho kufuna ukulenzileyo. Hayi. Bendima wrong man. Bendima wrong ndaqonda. Kaloku ingathi uyalibala wena bawulapha. Kungoko ulona ngoku. Yakubona ngokumnandi makarazi noma nezilamba ezinje. Mfondini, nawafumaneki nje efowunini. Njani ungafumaneki? Fumaneki. Ndakufonela last week waqala uphendula izobe nini. Kufonela ngeza landlines apha. Uxoka. Kudala ndicela abantu sokundinto leyo into apha. Ufuna uthetha izinto apha. Sho. Hayi. Zibambe nje ezantsi manje. Otherwise ndikuzama bafethu. Songicela ngomzamo mna ngoku. Ufuna sithethe ngalo mbano lona lo. Into luyitshisa ibuzo. Sho. Wena wenze ububhaxa phandle wena. Phika ndakutyhola. Kantoni? Wena into yenzileyo apha. Uthatha imali esitratweni uzifaka apha emsebenzini. Uyayazi uba sisonga sam ndakushiya nee-grams ezingapha. Uceba njengoba ndilapha ndihleli nje ndisisithintini esithile for wena ne. Sho. Ndiyazazi nento endikushiyele zona. Sho ba. Ndiyayazi nemali endiyilindele kuwe xa ndingaphandle. Undibona nje ndiyakubona ngoku ungubling. Ngicela ibambe nje. Imali ethini? Uyalibala ngoku. Kaloku namali yakho. Sondiqhala ndithetha. Mamela kaloku. Wena uyalibala mhlawumbi izongena apha. Sasiswaka igigi enjani thina sofuna ndithethe izinto mani phambi Ndizokunika into ekhoyo baba. Ndizokunika into ekhoyo. kodwa izinto ezisazilutha ngoba sasephaka la sayikhumbula le high state kanjalo. Izinto zonke sazilutha phaa. Sayozibeka layout yakho. Ngoku indongo. Hayi, ungabi nangqambo ebolo ngiyeke lo hlobo. Konje Yebo. Yekele kumlo. Kungoko ndithetha lena ngondithetha ngaba wena wenze ububhaxa. Ngosibini ngokuthi phikuye ndakutyhola. Hayi, awuxoka. Yakubona uhambe lapha ngoku imali yami. Ndizama ndinani. Iva ngizama ulungisa loo nto. Ngiyabona ndinjani apha ndiyaphela nasebusweni apha ndiyaphela hey man. Umphathi yaphila. Yaphila. Akusamba kakhe sacela. Umphathi hayi. Into yama ngendlela. Ngeke. Ake lento lihluphayo. Lento Lento liphazamisekile. into le mphathi Lento yedokenti. Ethemba baba usoncokola imali nayo. Abe sentethe naye. Yeah. Umphathi wami mna ndizelanga ezamadokethi apha ndizosubmitha iphepha lam. Ndiya-extenda i-leave. Kwenzeka ntoni ngawo? Umphathi undishiya ne-question mark ufuna uthini ke futhi kwenzeka ntoni ngam. Uzofaka uzo-extenda. Ndizo-extenda mphathi. Andiphilanga mphathi. Ndingenoxelela wena kwizigulo zam. Kodwa ke ipati ebalulekileyo is that andiphilanga. Yazi nje sisebenza ngayo. Mphathi I know very well because nam kaloku I'm also a detective. Ngoku xa usithi ufake linye, xa use-extenda, uthi mani uzenza le misebenzi. So then umphathi, so what you are basically trying to say to me is that I should risk my health in order to provide the services estate. Mphathi, I only have one life, so then I won't risk it. Apha ndizo-extenda wona ezami days. O-extenda ke sayibona apho leyo, kodwa into ngoku enkulu, into embaxayo yile nto yedokenti lahlekileyo. And kuye wonke umntu lapha estation, akho nto iphendulekayo. Ndathemba uba uzoza nento noko engcono. Ngoba ukusibuza yonke into, yonke izinto zikhomba kuwo. Ndinguwe umntu odube nedokenti. Hey, Mvumi, kwenzeka ntoni apha? Inyama apha fumaniseke uba Thetha fondini, kwenzeka ntoni apha?
Kukho idokethi elilahlekileyo apha futhi nyam. Ke ngoku ndingenaphi mna kwamadokethi alahlekileyo? Kaloku ndim nawe abantu abasebenza kwistation. Akekho omnye umntu ongenayo. Mvume. Idokethi andilazi. Ukuba uyakhumbula kakuhle, umntu apha uchitha ixesha lakhe elininzi nguwe. Uchitha ixesha lakhe apha estation nguwe. Ndiyavuma. But Ke ngoku- idokethi andilazi kodwa So kusuppose uba mna ndiyalazi. So wena mphathi into ofuna uyithetha is that ndim lo ube idokethi. Umntu obungekho apho umntu odumileyo and le case elidokethi liphethwe sitsoyi-2 mbathi. now Sitsoyi-2 abaphethe idokethi. okay Hey, ngicela madoda ngicela bhodlinyama dokethi uyalazi balichaza because le case inkulu and into le oyokusoloko uyijikelezisa istation asikwazi ukwenza izinto ezilihlobo kuyo siphethe abantu apha abaninzi nasikwazi ukwenza izinto ezinathi silahla amadokethi because yonke information yale case ipha yiva le and udala eli dokethi lifuneka and wena udukile and uyabuya ngoku phinda vele ufuna uduka ngenxa ye-serious cases ongakwazi uzichaza ungakwazi ungixelela ngebhofu ndicela mandoda usichazile uba idokethi yiphi uzokwazi uqhubezela. uyabona wena mphathi wam, yonke le nto ivakale njenge-insult kum, ingathi uyandithuka ngoku. Okay, Ndingaba njani apho ndisebenza khona? okay. Ewe mphathi wam, xa ndiphendula umbuzo wakho ke I might as well say that you are asking the right question but to the wrong person. Yeah. I literally have no idea that idokethi liye ngaphi. Xa ndingazolazi unyazi kwanguwe ke ngoku because wonke umntu obelapha nolena abanyole bakhomba Ayikeba. Athini kina? Azojonga wena bhuti akuboni yahle busiyaphi nga? Ndokhangela wena namfundi. Yeah bhuti wenzojonga wena man. Hey akonto ilungayo la wena. Line akhani Hey jonga keba. efundini lokishushu. Jonga keba nentwana phandle apha. Yeke le nto ezintwana afuna ujonga qhinya ifoni elahlekileyo. Laponi esasipika. Yesasibika keba. Bonakala laponi mfethu. Missing. Tatiwe. Missing mfethu. Ubone phe shop. Afika phe shop missing laponi. Yeah keba. Hanze laponi. Bayiqonyiwe. Since that day. Awuthathiwe mntana. Ungaba njani? Lahle kanjani? Cinga la bhuda mafundini. Khona bhuti nama threats. Bona la jamani. Ndayibona keba. Mhlawumbe lapho ushithe sangakubhadala la mali sasipika. Khotman le bezothatha kwisibika. Fundini. Into ezininzi yabona lana ndifuna ubuye umfana rodnani ngoku. Ungayifaka kuthi le nto fundini. Ingafaka ukuthi keba sithi baby farmers. Babe sepati. Ndihani ndenze ithini ngelela wena. Ndihani ndenze ithini nyanya. Ngenda kubona ko right keba utyiwa ile nto qata. Mana le nto yale ntwana manento zezifight la we. Keba. Yes. Ezifight la we mfethu. Yakuhlupha tata. Ngo-right la we. Thetha keba lapha nzele wena apha. Thetha keba. Mfethu yabo. Khona ndingathi susiyavuka ngoku yabo. Kaki. But ngicanga ngoyihandlisha ngokwami. Kaki keba. Andifuni mntu uzoncedisa. Hayi yazi uncedo likhona wena nxa ukhala ngalo. Andifuni uncedo. Funa imoto enqomlayo, funa imoto ebuyayo. Funa 1 in 1. 1 on 1. Mix uncedo. Yabo benifuna Kaki. wena benifuna uplaka kule way. Kaki. Khokho ba awuvele le ntwana lahlekile le ntwana. Kaki Kwa keba. missing yabo. So xa kuzophana ungafaki igama lam mfondini. Asoze keba, hayi keba, keba. Mendo yakho. Hayi yamjani? Andiyazi nix nami ndibangawe lento. Yakho. Because ndivele shop mna ndihlala endlingo. Nam shop. Andisobulo ufika phe shop. Nalunachonyiwe pha missing. Yeah. Phalo negama layo. Ndihani ndenze Inkulu ithini. keba le inkulu. Yona le into ingxakile. From apho iphuma ngapi yo keba ithini into? Safuna ukhe ndithatha ama break nje kancinci ngoku. Ihlalele Khe phansi. ndibukelele kona ba ndizayisombulula njani. Ewe keba. Zona ngoku ndicinga ngoba masijonge isispektion ngapha. Sikhe sambe soyi-2. Ndiyazibona into ezingathi funa ndifuna nochenge fundi masiye Into manje. esivelayo. Into ezivelayo yabona futhi man. Endwana.
Andizakuhoya Yazazi ndizakuhoya ingqondo zakho mfana. Ndiyazama nami ndiyazama ungena indawo apha mandibe right. Sure. Wena uphulile phana noba sowunayo nemoto ngoku imali yakho. Hayi khona imali yakho man. Relax ndabonga ngathi le mali ngathi ingaka. Ngicela uhlisa umoya imali Ukwenza izinto okuthumelele phana izinto hayi yonke umqini manje izimali zidamdam kwanto nje qondile. Ngawuza yonke into. Yabo. Kaloku mama phakathi khona ishishini elihambisayo ngoko yabo. Seshinethini ngo. Sunibuza kaloku inozama umyala imali nithe kuba utyapha wena. Uzafuneka ngoko ndikwale yami intloko wena. Kufuneka ndithini ngoku mna ndiphile ngoko ndinyonyomba izinto apha phakathi. Kaloku wena umamela kum nothi mna ndimamele kuwe. Ngoku uyaqhela ngoku uzibona ungaphandle ngoku lola hlobo. Silibala kaloku ba kuyo yonke into yenzayo wena uripota kum. Ngoku mna controller ngowe ngo. Kanti Yabo. ingathi uzama ingxaki wena. Akho ngxaki man, akho ngxaki abule nto sizayilungisa ngendlela right. Ngicela mayilunge ngendlela right. Mamela ndoda, amagumbi maninzi aphakathi. Umxalele amadela. Maninzi amagumbi aphakathi. Yeah. Xana ingathi uzaba intloko ndibe intambo yakho ndibe ndiyintloko yakho intambo yam wena. Uzawusherisele kunye nami apha. Man ayikambi funa uzalunga le nto. Qha nje masincone kahle ngendlela right sivane. Imali yakho ikhona. Ngiyabo. Nale nto uyifunayo ba nyonyoba izinto phakathi izakwenzeka. Utyhala ibhizinisi yakho ube trend. Yabo. Akho noba ngokufuneka ukuthi angahambi kaloku wena ukhona. Ngoba wena usebenzela mna. Kwaye wena ungathi ucimandela imali ufake abantwana. Ufake lantwana ngubana mna ndi. Hayi Lantwana apha ifike yambola igama lakho apha. yeke lantwana ndiyandifuna uhoya kwayona. Ndibe mna ndisazonobangela wena ungakwazi igama lakho. Uyintambo yam. Kuzawuvela ndelana igama. Ndibe ndilapha ngaphakathi. Wena usebenzisa abantwana ngaphandle. Hayi nyandle. Ngiyayibona uba ubhanqa bodwa. So hayi mistake yam le. Andiyavuma babhuti. Sure. Ndiyavuma. But nisengicela nje imali yabo. Sengicela nje sizame le nto usolve ngendlela singasigxabane man. Yaqonda. 30 minutes phelile. Sibosh. Phakathi. Sothetha mandoda mangakuhle man yabo. Phakathi. Sithetha bafethu man. Sure man. Hayi. Noma kangakho. Ngomfana man lo hi. Ngeva nokufana. Yeah, I think ixesha lakho liphelile ngoku. Emamna sekhaya man liphelile man. Usakhumbula ngexesha mina ngeke ndafika apha eqaleni yakhumbula. Khona nje into man endifuna ngeke sincane kahle phone sethu nje qala. Efonini? Andisebenzisa uCapitec. E-wallet andinangani naye. Awuthene? Hayi. Thetha nawe man, lo hlobo ke. Hayi thetha nawe. Ngicela ngibizele inamba yakho msekhaya man. Bona uyakwazi ngokuyilena. Ngilonde mahlanga. Fit man. Okay, ngathi xa usebenza noRazo lo, ngikukoyika. Akho ndimileyo mana, asimoya to lo muntu. Ne? Umoya to. Inamali ngenyanga. Hayi andifuni uyibiza ngoba iyoba ngenye into. Because ngibona must high maintenance. Asifuna warujonga yonke into manje ubuya ngendlela right. Ukhona ilahliwe. Wena nje mina ngifuna nje wena sithikisana sivane ngendlela right. 078 Njengabantu bebephethe lidokethe. Xa uliphika ke ngoku wena idokethe bephethwe nguwe nomvume. Sathi idokethe libheke phi? Hayi maniphathi bani, andifuni le nto ndenza yona. Waye usongibisa idokethe ngoku, njengogula ke ngoku songibisa idokethe. Kathethe efondini wena, idokethe liphathe inhlithiyo ethu. Le ndlela kula ngayo kungona ivela. Yavela. Akunithi ububethe itafile chaza qaba idokethe liye. Andilazi idokethe mpathi. Andilazi idokethe. Iphethwe nini? Icase ke mphathi wami andifuni le nto ndenza yona mphathi. Andifuni le nto ndenza yona mphathi. Andilazi idokethe mina kuba liphi. Abantu bazofuna izinto zabo sibambe abantu babanjwe abantu bafuneka bebanjiwe silungise
isizwe esinyama salapha ngaphandle xa kuzoyenzeka izinto apha zokubonakala ngathi zizibhanqa kwathina abantu abaphethe abantu apha criminals ezibhanga phandle. Mphathi ndingenaphi umnapho iphethwe nguwe icase. iphathi ebalulekileyo mna ndiyayenza ijob yam ndayibamba phala ntwana mphathi uyibambe wayaphi uye wayilandelelela na icase? ndiye ndayilandelelela phathi ndiyilandelele ndayiphanda phala ntwana ngemibuzo ndayibuza phala ntwana imibuzo yandinika la ntwana i-answers zam ndabuya ndazidiscussa nogxa wam apha. Okay discussa nogxa wakho. Okay ke madoda nenze kakuhle ne cela idokethi ke. Idokethi mphathi andilazi kuba liphi ndalishiya idokethi mnapha ndalishiya idokethi apha phezu kwetafile kathetha fondini awuthethe nawe man nowasisimumu ngoku Kodwa inyama yalazi idokethi. okay Ubonakala bana afuna ufaka report nyana zingeno komphathi wami. okay I feel like ndiyayibona apha le nto lesingayo apha nina nidibene ngam nina nifuna undidokethi qha yintoni Le ndivelayo wena uba mawufake ileta ezininzi ethi uba uyaphumla emsebenzini. mvume andiphilanga ayikufuni loo nto ayikufuni loo nto andiphilanga Ane nini ukula botnya? ayikufuni loo nto mvume ayifuni loo nto ipati ebalulekileyo andiphilanga mna and ke ngoku le situation endikuye ndikhathalele impilo yam kwagqitha umsebenzi anokwazi kaloku uriska mna impilo yam over umsebenzi ndinelife oyi-one mna Ndilahlekelwe ngumsebenzi. ithini loo nto mna ithini loo nto ndingenaphi apho esebenzayo apha Bhodlenyama. ke ngoku Idoketa noze lilahleke lingabonakali xa kusebenza mna nawe apha. Idoketa ndilazi mna ndilahlekelwe ngumsebenzi. so wena mvume u-expecte mna uba mandibhilive le wena uyithethayo uba idoketha awulazi but then wena ufuna uyibhiliva le mna ndiyithethayo Mna ndiyibhilive le uyithethayo wena. ndiyaxelela ibhilive ngoba inyani mosle andilazi idoketha madoda bendithe mos niyena ncokola andazi ngoba nizokhongothelana mna apha nibe ningqola apha nizibanga abantu mna ndifuna idokethi qha uthe uyazi idokethi baliphi uyamfuna umsebenzi wakho abuye umsebenzi eviri uthi uthe ufuna ilive sicela le case buthe uyilungisile wabuza abantu ke ibe nedokethi layo ibe lapho mphathi wam ndiphethe ngayo ungaphendule enye nenye into bayi idokethi liphi na elibendisebenza nobabili man ingathi ndiyaqhaleka apha yintoni ngoku ingathi nina ubunayisi bam ngoku nibuthatha for granted ndiqhaleka kuni mphathi xolo mphathi kothetha nawe leyo kodwa ndiqhaleka kuni why ngonizambisa idokethi ndiyandixelela ndathi idokethi andilazi qha yintoni icase lo uyiphethe idokethi liyephi case ibiphethwe nguwe yephi idokethi ndiyaxelela mosiba andiyazi mphathi ngubani lo utshoyo kanye abantu ebebengadibenanga nayo icase utsho ulento mvume nesisibhanqa bekwicase naye Bhodlenyama usisibhanqa man usisibhanqa nquloo nto uthi mna ndibe idokethi bendingakhange ndibe dokethi usebenza mna nawe. ke ngoku kudala igxininisa le nto uba kusebenza mna nawe apha seniphume apha Peter. hayi sho mphathi yazi into andisakucenga umna even if usenendigxotha andisakucenga umna fuck man Yes. Ayakudlalwa ayakuphaphwa setinarha izino zakibo zigada ayesibangweni ayakudlalwa yo esibangweni